Kuv los kuv tham ib tug nws nkauj sawv kuv, kuv no kuv swm nws, txij siv sib tau es nws ua dab rau kuv nkag kuv mob mob tau peb hnub, peb hnub peb hmo na. Peb hnub peb hmo xwb. Kuv txoj nws yuav tsis mob. Koj twb yuav kiag nws ntag. Koj yuav nws es cas koj ho tseem tuaj ua si mas? Muaj poj niam sis yuav tau mus khwv noj khwv haus lawm. Koj khwv dab tsi noj na? Tuaj xaws num kawj khwv peb. Koj tuaj xaws num kawj es txaus nej ob leeg loj tab sis ntag. Koj puas paub tua? Es yus xuas lub twg tua lub twg na? Tua, tua lub twg tua mus. Ntag. Keej keej os. Lawv, lawv xwb tsis yog koj puas yog? Yog kuv ho. Yog kuv. Yog koj ntag. Thuav taw, thuav taw. Ib vib ces kuv nug, toj los yuav poj niam ces kuv nug kuv zoo, txho zoo. Es lawv tua koj xwb tsis yog koj tua lawv? Zoo kiag. Kuv xav tias ntshe nej tua xab nus kawg los nej sib tua xwb. Tau, zoo hlo. Pab thaub thaub thaub. Ua cas? Ua cas mas? Txhob hais txog xwb, yog hais txog mas keej heev na yog. Koj tsis ntshai tsam ntaus txhaum los lawv tias ntaus ces txhaum no lawm. Nws mos mos, nws, kuv ua, ua dab rau nws mos mos. Tias, ces koj kuj mus cem nws tus hluas nkauj nyob nrad ne. Hello, koj txhob phem phem me. Koj, nws mob mob taub hau na. Ua kuv koob tsuag tsuag thim. Ua li os, tsuag tsuag, maj maj os, tuag ces pawv nloos rau muaj muaj nyiaj os. Koj nrog twg tham na? Nws, yog koj, nws, es cas koj ho paub nrog nws tham na? Koj hu xov tooj mus nrog tham na? Nws tus lej xoo yog li cas? 15349969. Tham ntag. Ua tus npawg zoo nkauj tshaj yom. Ces ib pliag ces yog zoo xwb puas yog? Peb moos, peb moos, zoo hlo. Yog npas tau lawm yom? Yog los yog los. Peb moos, zoo hlo. Yog li ces tau coj koj mus kho mob yuav nyiaj xwb, yog koj txeej kho mus koj na. Kho kho mas. Tom ntej ces yuav nplua nuj lawm yom? Kuv poj niam khaws xyuas nyiaj, ib hnab tso, ib hnab tso, ib hnab tso, nyiaj. Yog los tom ntej no mas koj poj niam neb tshuav nyiaj xwb yog. Ib hnab tso, ib tsev nyiaj, ib tsev nyiaj. Peb no tsis xav kho, xav kho ces laj lus. Twb yog koj tsuas xav kho xwb, yog tej neeg mob tom tej na. Yog li mas yuav tau mus kho lawm lauj. Kho mas, kuv kho, nag hmo koj tseem mus kho leej twg los thiab na? Koj mus kho leej twg los na nag hmo na? Kuv kho lawv thab los, mos mos, tho, tho, tho.